Муса пайхамаре ша хаьттинчу хенахь, стенга сихвелла хьо, стенга хьаьдда хьо аьлла, шега Дала динчу хаттаран жоп луш, аьллера Мусас. Сан Дела, хьо реза варе сихвеллера-кх ша аьлла. Хьо реза варе, цуьнан сихвеллера ша аьлла. И хаттар ду хӀораммо шега дала дезарг. Хьо велли тӀаккха хьайн Дела реза во сиха? Муьлххачу хӀуманна тӀехь я маца хьайн Дела реза во сиха? Муьлххачу хӀуманна тӀехь я маца, маца хилла иза? Хьайн Дела реза варе сиха вала везаш вара, цуьнга сихо ян езаш, цу тӀехь къовсавала а везаш вара. Ткъа и сихвала, и къовсавала уггаре еза хан яра хӀинца хьан карара йолуш ерг а. И хьайн Дела реза ван уггаре боккха аьтто бара хьан. И реза варе хьо сихвала, и хьан сихо хӀинца эрна ца ян, уггаре боккха аьтто бара хьан мархи бутт. Ткъа иза дӀабоьдуш бу, денош бен ца дисина. Хьан коьрте хьийза дезаш долу хаттар: хьо сихвеллий хӀинца? Мархи батто чӀогӀа сихо йина дӀабаха. А ахь йиний сихо хьайн Дела реза ван? Ахь йиний сихо хьайн къинош Ӏаддита? Ахь йиний сихо Дала бохург лардан? Ахь йиний сихо хьайн Къуръан чекхдаккха? Ахь йиний сихо Дела хьехо? Ахь йиний сихо буьйса денъян? Ахь йиний сихо хьайн къиношах тоба дина Деле верза? Мархи бутт-м чӀогӀа сихбелла боьдуш бу хьуна. ТӀаьххьара катоха бен йисина хан йоцушех. Иза чӀогӀа сихбелла, а хьо веллий сиха? Цу Далла тӀе хьо веллий сиха? И хьайн Дела хьайна реза ван хьо веллий сиха? И хьайна реза хилли мархи бутт дӀабаларна кхоьруш сихвеллий хьо? Цо хьайна гечдарли хьалха мархи бутт тӀехбаларна кхоьруш сихвеллий хьо? Цо хьо жоьжахатенах хьалха витале мархи бутт дӀабаларна сихвеллий хьо? Ялсаманин юкъахь, цу ялсаманин охӀлун юкъахь хьайн цӀе язъяре, и язъяйта бахьана лело сихвеллий хьо мархи бутт дӀабалале? Сихвеллий хьо мархи бутт дӀабалале хьайн Далла хазахетар дан? Хьайн Далла хазахетар дан. Муха дан дезаш дара и хазахетар, дийцира вай селхана. И хьайн Далла хазахетар дан хьайгахь бахьана доцуш вацара хьо, вайх я цхьа а. ТӀаккха и хьайн Далла хазахетар дан сихвеллий хьо? Хазахетар дан гӀерта хьо хьайн доьзална, йиша-вешан, накъостан, иштта кхидӀа а. Дика хӀума ду, амма и дерриге хьуна делла волу Дела а вац ахь хазахетар дан тӀех хьакъ тӀаккха. Цуьнан хазахетар дан веллий хьо сиха? Ванах, Иштта цхьа еза хан чохь олий мукъана, вуьшта ца хилахь, ма хуьлу, совгӀат дина, хаза дош аьлла, хазахетар дийр дара-кх ас олий, хьан билгалбаьлла нах. И хазахетар дина шар чохь айхьа ца динехь, мархий баттахь мукъана дай ас сайн Далла аьлла, хьайн Далла хазахетар дан дага а деъний хьуна. Цу хӀуманца бала кхаьччий хьан? Цу хӀуманна ойла а йиний ахь? Суна хаьа, ахь ойла йина хир ю, ахь сагатдина хир ду, ахь кхочуш а дина хир ду и хазахетар дар. Вай ма-аллара, ден, нанна, кхидӀа, хьайн гонда. Дуккха нах хир бу ахь хазахетар дина, и дан хьайн лаамаца, хазахетар дай ас хьенехана аьлла, хьайн лаамаца ахь дина, иштта ша-шах нисделла а доцуш, и хазахетар дан лаам болуш, цуьнан ойла а йина, бала а кхаьчча ахь хазахетар дина. Амма хаттар ду сан, цкъа а бала кхаьчний хьан, цкъа а дагадеъний хьуна, цкъа а ойла хилий хьан, сайн Далла дай ас хазахетар аьлла. Суна дерриге луш, кхиош со, дерриге Ӏалам, дерриге ниӀматаш, чот ялур йоцуш суна делла волчу сайн Далла хазахетар аса дай аьлла. Суна хаьа, хьо и хазахетар данза ваций, хьо и данза вац. Делахь ахь муха дина хаьий хьуна и хазахетар цу Далла? Ахь и дечу хенахь хьайн жоьжахатех кхоьруш, хьайн къиношна сагатдина, я ялсаманех дог дохуш дина ахь и хазахетар. Амма сан хаттар и дац хьоьга. Сан хаттар, и Дела дукха а везна ду хьайн уллера накъост, да, нана, йиша, ваша, доьзал, кхиверг. Ма везий хьуна? И дукха а дезий и гондахь долу хьайн адам? Царна хазахетар дан гӀоьрта-кх хьо. Иштта и Дела дукха а везна, и Дела дукха а везна, сайн Далла дай ас хазахетар аьлла диний ахь цхьа Ӏуза иштта хазахетар? Ахь хьоьга далой и хазахетар? Селхана вай дийцира. Дало. Муха дало, иза вай дийцира. Амма хӀинца хаттар, ахь диний иза? Суна хаьа жоп, ахь и диний шеко яц. Делахь, ахь хьайна сагатдина дина долу хазахетар ца дуьйцу ас иза. И ца оьшу вайна. Далла хазахетар дай ас, сайн Дела ма веза суна дукха. Массарал чӀогӀа хьуна веза везаш верг иза а ма ву. Сайн Далла дай ас хазахетар аьлла, и дага а деана, цуьнца, цу хӀуманца бала а кхаьчна диний ахь и хазахетар хьайн Далла? Жоп дина аьлла хир ду аьлла ца хета суна. Делахь, хьуна хьайна дуьту вай жоп. Амма цуьнан жоп дац суна коьрта. И хьуна хьайна ду, ткъа вайна коьрта билгалдаккха луург, и хьайн Далла хазахетар дан сихло вай хӀинца. Уггар боккха аьтто бу хьуна. Мархий бутт, ткъа и сихбелла дӀабоьдуш бу хьуна, хьо а сихло, цуьлла а чехкавала хьо. Сихлой чехкавала хьо, цуьлла а хьайн Далла хазахетар дан. Мархий бутт дӀабалале, сайн Далла хазахетар дай ас аьлла. Муса-пайхамар воллушехь, мелхо а элча, мелхо а АллахӀа базбинчу пхианнах цхьаъ, АллахӀаца къамел динарг. И меттиг шен болу элча Муса шен Дела реза ван сихавелира. Ас реза вийр ма ву хьуна хьо, цкъа мацца, я къанвелчхьана, я дуьне марзо йиъна ваьлчхьана, я гӀуллакхаш, балхаш чекхдевлчхьана, бохуш ца Ӏийра иза. Мелхо а дукха сихо йира цо чехка шен Дела реза ван. Цуьнах дара АллахӀа цуьнга дина хаттар: «Стенга сихвелла хьо, хӀай Муса?» Жоп делира цо: «Хьо Дела реза ван сихвелла-кх ша», – аьлла. Сан Дела Хьо реза варе кхача, цуьнан сихвелла-кх ша. Вай цкъа мацца цкъа реза вичхьана долуш дац иза? Дац. И иштта долуш хьанна ду хаьий хьуна? Вайна ду. Амма и Дела везаш болу нах буй, шайн дагана и марзо хаабелла нах, уьш иштта ца Ӏало. Уьш иштта ца бахало. Цара набарна сув ца йо, шайн Дела оьгӀазвахийтина. Цаьргара йолу ледарло-м, къа а, вон дерг, боьха дерг а, амма церан даго-м, хӀунда дуьйцу, бӀаьрго а ца йо наб. И къа шайна тӀехь долуш, шайн Далла цкъа хазахетар ца деш, и хазахетар шайн Далла дан сиха а ца луш, царна наб а ца кхета. Цундела хьоьга ду и хаттар: хьо веллий сиха хьайн Дела реза ван? Хьо веллий сиха хьайн Далла хазахетар дан? Я цул тӀаьхьа догӀуш долу хаттар ду кхин ирча: хьуна кхин оццул везаш а вацара хьайн Дела? Кхин оццул везаш а вацара хьуна хьайн Дела? Ву дера суна-м сайн АллахӀ чӀогӀа дукха везаш ахь бахахь, хьайна чӀогӀа дукха везаш долу цхьаъ адам дитиний ахь, цуьнан хазахетар дан ца хьожуш. Хьо къе валахь, хьан таро яцахь, хьан хӀуъа далахь, дош аьлла, и хьаьстина я хьастийна, цуьнца гӀиллакх хӀоттийна, цуьнан цхьана хӀуманна тӀехь гӀо дина, цуьнан хазахетар дан ца хьожуш, цхьаъ адам дитиний ахь, жоп а хаьа вайна, ахь дитина хир доций. Амма ахь хьайна чӀогӀа везаш ву бохуш волу АллахӀ, цуьнан хазахетар дан цкъа а хьаьжний хьо хьайн дерриге дахарехь? Цуьнан жоп а хаьа вайна. Хьуна а хаьа цуьнан жоп а. Юха а карладоккхуш, и хазахетар ахь дина хир дуй хаьа, делахь ахь хьайн дегӀан сагатдина. Жоьжахатех кхерра, ялсамане езна дина долу хазахетар ца дуьйцу вай. Хьайн Дела дукха а везна. Хьайн Дела дукха а везна. Ма чӀогӀа веза суна сайн АллахӀ дукха, и сайн дукха везарна цуьнан хазахетар дан лаьа суна аьлла диний ахь, цхьа Ӏуз. Цу ниятца цхьа Ӏуз боху хьуна, ши Ӏуз ца боху хьуна, цхьа Ӏуз. Мел хан чохь, мархи баттахь ца боху хьуна, хьайн дерриге дахарехь. Хьо кхетархьама, моццул генахь ду вай цу АллахӀан. Некъ дӀабуста ахь хьайний АллахӀаний юкъара, моццул беха бу иза. Моццул генахь лаьтташ ду вай цу АллахӀан. Хьо кхетархьама цунах. Ца кхета, чӀогӀа кхераме дерг иза долун дела. Ца кхеташ, ахь тесна тӀехдалийта, чӀогӀа кхераме дерг иза долун дела, хьо кхета везаш дерг дара иза. Кхин везаш вацара хьуна и хьайн Дела. Веза бохуш, айхьа хьайна аьппаш буьттуш вара хьо тӀаккха. ХӀан-хӀа, вацара бахахь, аьппаш буьттуш вацара бахахь, ванах, хьайна оццул везаш волу и Дела, цу АллахӀан цкъа а хазахетар дан ца хьожуш, хьайн дерриг а дахарехь муха ваьккхина хьо? Хьо ца кхета тӀаккха уьш аьппаш хилий? Цундела и хазахетар цу АллахӀан ахь дан, хьайн Далла хазахетар дан хьо сихвала, сихвалий бен хан ца йисна хьуна. ХӀинца цкъа мацца а бохуш Ӏан хан яц хьуна. Сихвалий бен ца йисна хьуна хан цу мархи баттах, де хьайн Далла хазахетар и мархи бутт дӀабалале. Сихло хьо Муса-пайхамар ма-валлара, сихло хьайн Дела реза варе, сихло и цу хьайн Далла хазахетар даре. Сайн дерриг дахарехь айса ца дина долу хазахетар дай ас сайн Далла алий. Цу марзонца, цу марзонца хьайн дагана и марзо хаа йолуьйтуш, де и хазахетар АллахӀан. Хьайна сагатдина динарг и юьстах дилли. Сайн дукха везаш волчу АллахӀан дан лаьа суна хазахетар, алий, цу кепара хьайн даг чуьра и АллахӀ везар хьайн даг чохь лахий, хьайна и нагахь карадахь, де и хазахетар цу АллахӀан. Хан яц хьуна чӀогӀа сиха велла хьовза бен. ЧӀогӀа сиха белла дӀабоьдуш тӀаьххьара денош бен дац хьо мархи баттахь диснарш. Сихло хьо а тӀаккха. Ма хуьлу, ма хуьлу сихло и хазахетар хьайн Далла дан. Реза и хьайн Дела ван уггар боккха аьтто бу хьуна. И реза ван, цуьнан и хазахетар дан уггар атта аьтто а бу хьуна. Карара болуш бу хьуна иза. ХӀинца санна атта хир дац хьуна и Дела хьайна реза ван, я цуьнан и хазахетар дан, хьоьгара цо и къобал дан, хӀинца санна атта хир дац хьуна. ХӀинца цхьа масех де даьллачул тӀаьхьа. Цундела йиснарг хьуна чӀогӀа сиха валлал бен хан яц хьуна сихло. АллахӀа Ша реза винчех, Ша реза хилчех а дойла вай, цу АллахӀан хазахетар динчех а дойла вай. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.